fyrir að enda á jákvæða nótum. Sandra María gerir það og það skrifað í skýin að Sandra María skori í þessu leik. Hikar þetta með fyrirgjöfuna, hann komin sjálf allar einn í teginn, sendra fyrir marki, Sandra María með tvöfalt skot og að skora fyrsta markið, klaufalegur, varnarleikur hjá FH. Þetta skot steinleikur í netinu frábær sjó hjá Fjær og þetta þriðja markið og þrenna frá Sandru Maríu Jessen frábær Sandra María Jessen sem að stelur boltanum bara og skora fjórða mark sitt hér í dag og endanlega gerir út þennan leik Sandra María sem að reyna skotið og hún að koma gestunum yfir frábært skot þarna á 29. mínútu frá Sandra María Jessen og hún skot Tímakunni hér, stutt og gott spil Karen María með sendingu hér á Huldu Ósk Huldu Ósk lyfti boltanum hér inn á teginn Sandra María með skallan og hún þarf bara eitt færi til að skora að setja sitt níunda mark í deildinni. Háa hýri fyrir og texta frábæla gerti og söndrum sem fyrir skotið og þessi syngur í netunni og söndru Maríu Jessen. Frábært mark. Hún á eldi þessa dagana, það bara þannig. Sem á Agnesi Birtu, Agnesi Birta ákveður að taka skot, wow, þessi inni hjá Agnesi Birtu, það pikkaði Sandra María í hann, við þurfum að sjá þetta aftur, það allan að koma í jöfnuna mark hér og Sandra María Jessen fagnar vel og á Amelíu, Amelía komin inn á teg, horfi til hlíðar, lyfti boltanum hér fyrir hættilegu bolti og stóðsending á Sandru Maríu sem komin í 101 deildar mark spila hjá Þór Káa, Hulda Ósk hér með fyrirgjöfuna góðu bolti fyrir og þetta fyrsta markið og það Sandra María Jessen sem að skorar það eftir skemmtilega gert hérna og Hulda Ósk með fína sending á Sandra María sem að bæta við markið númer 2 þvílík afgreiðsla hjá Sandra María Jessen 14. markið hennar ekki mjög brindis upp fínan bolta hér upp á Huldu Hulda með fasta fyrirgjöfi fyrsta og það þrenna þær eru ótrúlegar Sandra María Jessen að skora sitt þriðja mark Hulda Ósk að leggja upp sitt þriðja það sem til hægri Agnes Birta frábæra sendingu á Sandru Maríu sem ekki rangstæð og að koma Þór Káa yfir frábær afgreiðsla hjá Sandru Maríu en fara að láta hann vaða bara finnum Sandru Maríu sem að sleppa í gegn Elin þar og eltan uppi Sandra María Jessen að jafna metin 17. mark hennar í deildinni Vel klárað hjá Sandru Maríu Jessen og þetta hörn. Þetta hægri á bríði, þetta Huldu Ósk, hægri að koma boltanum á hana. Hann sérst komin út úr vörninni, Hulda með fína fyrirgjöf og þessi skalli. Hann endar í netinu, Sandra María Jessen, jafnar þennan leik.
sama uppskrift og svo óteljandi oft áður. Og kemst hún alltaf leið og þetta mark! Sandra María úr þröngu færi gerir þetta bara sjálf frábærlega gert en þú út í horni úr bolti sendir því hér inn á teginn hver það? Sandra með geggjæða ha þá ránlega vel gert hérna já þú káa endaði í fimmta sæti með 33 stig og hér eitthvað að gerast Lara að stela boltanum að koma honum á Söndru Maríu markahæsta leikmann bestu deildarinnar sem getur ekki hætt að skora mark númer 21 hjá Söndru Maríu Jessen Fyrir þetta bara í skotið, þetta frábær afgreiðsla, mark númer 22, já, Söndru Maríu Jessen.